13 октябрьда саблығ хакас писатель Николай Доможаков чуртаан тура Хакасияның писательлер пірігізіне пиріл парғаннаң 35 чыл тол парды. Пу таның хоостыра пу кӱн анда Азых ізіктер кӱні иртірілген. Мында иртеннең студенттерге паза аймах аалҷыларға экскурсиялар иртірілгеннер. 1987 чылда хакас писатель пос кӧңнінең чуртын Хакасиядағы чайаачы устарға артыс пирген. Анаң аны депутаттар чӧбі пастыра закон хыйыстарбин пічікке киргеннер. Аалҷыларны кӧрізер иртіріп, аның квартиразынаң тиксі таныстырғаннар. Ол тустаң сығара мында пістің чайаачыларыбыс тоғынча, паза чайаачылар туразы хада тоғынча. Мындағ танығлығ кӱнде піс хығыр килгебіс прай кізілерні, кем пілген Николай Георгиевичті, кем ол туста аның хада тоғынған, паза туған-чағыннарын, паза студенттерді хығыр кӧргебіс. Піс сағынчабыс, что мындағ кӱн, хаҷан, хайди азых кӱннерді піс аны адап салғабыс азых кӱннер. Азых ізіктер кӱнінде Николай Доможаковтың иң пӧзік чидіглері таныхталған. Ол хакастарның роман пасхан пастағы писатель полча. ХакНИИЯЛИ-ның устаан пастағы кізі. Аның хакас литератураа иткен хозымын нинҷе дее адирға чарир. Пӱӱнгі кӱнде писательнің адын республикадағы иң килкім библиотека ал чӧрче. 2014 чылдаң сығара чоохтар пасчатхан иң артых чайаачыларға Доможаковтың адынаң литература премиязы пирілче. Танығлығ кӱнде иртер чапсых тоғазығдаңар піліп алып, Томаҷахтар роды пеер уғаа хынып килген. Томаҷахтардаң кізілері киліп, экскурсия хоостыра піди чӧргеннер, хайдағ комната полған, хайдағ аның тоғынҷаң кабинеті полтыр, хайдағ анда шкафтар кӧп-кӧп турғаннар, и анда уғаа-уғаа кӧп, ниме, ол потолокка читіре кинделер турғаннар, хайдағ аның анда спальня полған, хайдағ кухня, хайдағ палаларның комната полған, хайдағ оларның лестница и пу квартираның входы хайдағ полған, піс аны ам на піл полғабыс. Мының алнында піс аны оңнар полбаабыс. Тоғазығда саблығ писательнің род ағазынаңар чоох тутхан Томаҷахтар родының пазы Валерий Доможаков. Ол аның чағын туғаннарынаңар паза оларның чуртас оңдайларынаң таныстырған. Ідӧк ХакНИИЯЛИ-ның родтарны істесчеткен наука тоғынҷызы библиотеканың чахи хоостыра писательнің тӧреен чылын орта піліп аларға харасхан. Тоғазығда Томаҷахтар аалында ӧскен туған-чағыннарына сӧс пирілген. Олар даа постарының пурунғылары пастыра ла саблығ писательдеңер искеннер. Николай Доможаковтың чайаачы чолы аның сӧбірезінең пасталған. Апун харындазы аның, Доможаков, уғаа чайаачы кізі полтыр, хайҷы полтыр, чатханнаң ойнаан, алыптығ нымахтар пілген, аймах пасха пу кибелістер, кип-чоохтар, ол уғаа пу тирең пілген, аны сарнаан, аны чоохтаан, прай кічіг Коля кічігдең сығара аны чоохтаан, сарнаан, ол мындағ чайаачы, мындағ средада Коля кічігдең сығара, ол кем полча ағаа, аҷаның, я, аҷа ол ағаа полча, пабазынаң, харындазынаң хада піди ӧскен. Чайаачылар туразында кізілер хайиина саблығ писательнің тудынған ниме-ноолары, сомнары сығарылғаннар. Видео пастыра Николай Доможаковтың чуртас чолынаң танызып алғаннар. Ідӧк «Ырах аалда» роман хоостыра суурылған «Хара хустың тӱгенҷі чылы» хоос фильм кӧзіділген. Антонина Томанчакова, Арсений Симонов, хабарларға.